Okolok payekoné sísang aiko. Okolok payekoné kokang aiko. Sékom lubiyén sé médísém. Méngkinsumané airé. Silo médír ngasotpé idungkung. Tatkinsumala agomém médír miksí dudungkung. Sékom lubiyén sé médísém. Okolok payekoné kokang aiko. Hello, Mising réngam raijé, nolu appíng kolo kumpasudung ngo Jike Bori. Tension é, ngo ager ager kap dak malang Mising réngam. Awa, ager ager kap gídan gekun ngo. Bagan olop gídakang. Bagan olop aipé sinang orang émpiném mola. Gídat gídat sutakbo kangkíto. Bek dakpakang upa. Daoném gíngabo to kangkíto. Oi, danger pé kosto dakang. Gan ngoi mobilang kumai bo penalum. Nolu katíl luto katimapé. Kapiyébon aru ager ager kap gítíl parak baru. Ammé sin ammé ngom. Gan moropé practice do bila takang. Practice takbo baru érém na. Érém practice gel lubo pang mobo kena. Bon érém baru nolum supang mobimana. Isor baya lemon aru momomilo. Masti mobiyém na mo na mo kudu bona. Odokké érém sérém mopakto. Sé video sém par sokké last pé Mising réngam. Katidanmapé kalu polangka. Watch time na ngokké. Puma bidung ha. Nolu aya amulai ngo. Yampo rokko masti masti ganém tad. Mobiyém na mo lu bona. Ayo nganama. Tension é. Danger pé pangaraka. Danger tension apa gírak bongona. Bajar ungka tension é mobile bagan olop kepu yém na. Pakai rak bona baru. Bagan sok kepu pola ya. Ayo, otap dan dakbo. Tani sai, busolo buyarong kau. Camera lan na kaya mana nolu otap biyai masti pana. Kamu pila, ménam konang kuin ka. Kamu pin ménam konang kuin kanggela. Malakon noin mani bo guri guri Isor buin gara. Jike, no, ménam konang pama bo manang. No, kan kama bo na sokkap sokrap lagi hiru. Amna ruda ampinam ma dayang dugo ya. Ayo, arapa. Kosto katíl lutíl Mising. Tapi ma apa ma kusan. Nolu masti gan ko mobiya. Okon mé mobiya gom masti mobiya bona. Hindi ko lagom. Ayo, katíl lutíl katíl ma kusan. Ogo nolu ayam ngom sa aya bona. Ngo tu siddhi ko agerém gerda ampe Bengal tetto ko kama. Pura pura mang ana bo. Lagang komai koloi. Tani hammu pai iya bona pa masuka bo. Olo tolop gong gela poisang ko komai gela langkum su gela. Mising réngam kolo. Ager ko geru ra ampe gel misa da. Érém pang pang mai. Ayo silong kinsudung kubona. Ampil nolu ngom aya pote. Umalokon na Diti bai buin. Diti bai buin koltonam airak. Gílang amna luda ampil gílang. Ampil duk sulung. Lumabo na baki dém baki duk dém lungam mabo pa ganém pak tat polai de. Katíl luto. O, ménam aina. Asina rabog apuna, médír méla sagígíla, sísang angkíng ki moyok. O ba boga gongkino, mégelang gípoyok. Télé donyi bíkala dung, télé takar bíkala dung, ngoni gani gayasém, runé píné kinadung. Ngong ménam sém sindé gayasém no kangkin mamílo. Aipé ménam sém na na na. No kamam ngo sinana. Mo putura duma bong. Doke sunan kusere. Doke sulsipa bong. No kamam ngo sinana, mo putura duma bong. Doke sunan kusere, doke sulsipa bong. O ménam aina, o asina bo apuna, médír méla sagígíla, sísang angkíng ki moyo. Mising réngam tension. Ngo airo barang kinna moma bona. Édílai tatkítak bagam pun pangkang mulik bidu bona. Odokké moma dagum nolu. Mé:sutobo péna karon ngom mé:supénam dé tu ngo okkom kinnang ai ngo tu émpé kokang émpé ingora kora. Bahut dukhor majot ngo sémmé péludang mapung kai mé:subilang. Odokké sémmé pun support la dulang yampo Mising réngang légang ngo. Dekko ager gerpénam ngokké mane. Karon sé ngo aipé kosto ragom sin kapin mépodang tar bahut wajah he ngokké na ngokké. Ngo turu rak siludan ma Mising réngam. Mising réngam su ager dekko gerpénam manung. Ajjo jona kokang manung ngo. Dolu lok bulu ajjo jona kokang manung. Ngo kabla pak lubiludang Mising réngam ha, kintu mane faida nahi hai, karon garib hai ngolu na, ngo bahut garib hai. Émpila are bo na, odokké sé video sém sob lela bo Mising réngam ajjo ngo bibong po hai. Odokké bye. Bye. Thank you.